we go. For the richer, they getting richer. That is how we go. And the poor man will die so poor. Carnival, oh, is a part of Aruba. This is we culture. Oh, let we celebrate. Just you and me. Carnival 70. Let us jam in unity. 70. The island of Carnival celebrating 70 years. Carnival 70, 70. Aruba, feliz nochi. Bon bini na Den Dje. Nos kier desea tur cos bon. Awe ta diaranson anochi. Nos tin un ambiente masha dushi mes. Nos ta na un lugar cu prome biaha nos ta akinan y nos ta super contento di por ta akinan felicitando e propietarionan. Pa locual ta trata atele akinan Fire and Flames. Nos ta riba Sasaki. Caminda cu nos ta bay trece pa bo un otro edicion di Den Dje. Yena cu sorpresa, yena cu informacion, yena cu premio. Nos ta bay tin premio tambe. Aki rato Daphne ta bay splica exactamente con bo por haci pa asina cu bo gana e premio aki. Ya caba nos camarografo por duna un bista di e lugar. Hendenan comiendo, un lugar mas bunita mes, hopi nice drecha, cu nos ta bay pasa poco poco ariba e lugar nobo aki. Idea ta pa nos mustra Aruba di dje, nos mustra Aruba con el a keda, pa bo tambe join, bin come, apoya nos comerciantenan local. Anto esey ta e idea. Permiti mi yama Zion, feliz nochi, y tambe ta hunto cu nos, tambe repasa e calendar di Carnaval, pa bo. Un feliz nochi. Bon bini, un dia mas na otro edicion pa locual ta Den Dje. Awe nos ta na Fire and Flames Pop, so cinco piso lugar cu ta hole masha dushi mes. Cumindanan cu abo televidente lo bay mira aki rato. Bibo directo aki for di Fire Flames, bo tin un bar tambe bon surti, cu aki rato tambe abo televidente tambe wak awe. Ta parada di North Pops, por cierto, tur cos ta canando zuiver. Un ambiente total, banda di caminda, dus aki rato tambe nos ta bay pasa mas, locual ta e fin di siman aki di Carnaval. No resta mucho mas, No. 10 pa 11 dia so mas di Carnaval, kiermen ban disfruta di dje. Diadomingo ta aki momento, by the way, ta bon pa nos informa nos televidentenan ora parada di mucha pasa diadomingo o, den Carnival Village ta aki momento, esey ta e final, pa locual ta trata parada di mucha y momo, ta wordo kima diadomingo otro siman despues di parada. Nan ta calcula entre 8 or cu 10 or na Harbor Arena, unda nos conoce cu tin tur conciertonan, y den tur bandanan ta lora 30, anto ta bay kima momo di Aruba su Carnaval pa nos despedi di Carnaval 70. Awe, den programa na radio, nos a anuncia cu Carnaval a cambia di ora, vooral esun di San Nicolas cu ta 11 or. Awor cu tur dos parada ta cuminsa 10 or y mainta, kiermen prepara trempan, breakfast trempan, bay make-up trempan, paso tur dos parada ta cuminsa 10 or y mainta. Ta calcula cu TUB, cu e prome grupo Zion, ya pa mas o menos 3 or ta drentando final caba, kiermen ta sali TUB ta sali 10 or y mainta, y pa 3 or ya caba nan lo ta drentando aya na San Nicolas, cu ta bira back na Joe Laveist, sali for Joe Laveist y caba na Joe Laveist, y na Playa ta sali for di mas o menos Aruba Entertainment Center. Anto e ta termina, eigenlijk parada ta termina na Turbo Rotonde. Dus ta bon pa nos menciona esey, nos tin hopi bia tendencia Zion cu parada ta caba na Citgo Boulevard. No, parada ta sigui bay te Turbo Rotonde, kiermen muziek cu hende, dus bo por para banda di caminda y nan ainda wak e parada. Kiermen Turbo Rotonde pa drenta Harbor Arena y nan parada ta caba. Pa asina kima momo. Anto, esey ta informacion cu nos por duna nos televidentenan. Esey ta corecto, manera bo a menciona, Pops, tur cos ta cuminsa 10 or, dus tur hende tin 5 or pa disfruta, which como kier ta suficiente. Manera semper, bo tin esunnan cu ta reacciona bon y tin esunnan cu no gusta, pero mayoria si ta bon cu nan ta haya cu 5 or ta suficiente pa disfruta di e paradanan Bam di Carnaval. Tambe, nos ta spera cu bay bon ta Carnaval 70, nos tur kier pa bay bon, kiermen esey ta nieuws nan cu nos por duna bo 10 or y mainta. Ruman, 10 or y mainta. Kiermen bo e un weekend druk, no? Pasobra cu bo tin e fiesta di Kiwanis, cu hopi hende ta bay diabierna. Kiwanis ta caba, despues bo tin parada na San Nicolas. Parada na San Nicolas ta caba, bo tin e famoso trailer night, unda cu tur hende ta core rond, trafico ta druk, muziek, ariba ruta di Carnaval na Playa. Ora trailer night caba, bo tin diadomingo trempan nos riba caminda trobe, pasobra cu si e ta sali 10 or, mi ta calcula unda nos ta para, cu ta Colegio Arubano pa 11 or y mainta, mas o menos, ya caba mester ta Yegando cerca nos pa nos cuminsa transmiti pa mundo completo. Entonces esey ta, nos ta yegando poco poco na final, nos falta cuantro programa mas? Cuatro? Cuatro. Tres? Awe ta, cu awe ta cuatro. Cu awe ta cuatro. Pero tres programa cu mi ta kere sigur ta bay bira super, super nice mirando cu nos a yega e parte final cortico si. Otro aña Carnaval si ta bay te maart ke men e aña aki ta un tiki cortico pero sigur nos ta bay disfruta di e ultimo dianan cu tin. Si, dus awe nos tin show, djabièrnè nos tin show, djaluna y otro siman djabièrnè so djaranson no tin show pasobra nos ta transmitiendo Parada di Luz aya na San Nicolas. Permiti mi yama Daphne cu ta drecha masha masha bunito mes awe hunto cu nos. Tin un hende mas tambe ta bin cune, ok. Dus e ora Daphne ta introduci tur hende awe nochi. Daphne, bonochi, masha danki pa tin nos awe nochi kinan. Bon nochi Ivo, bon bini na Fire and Flames. Esaki ta mi kasá, Leonel Semerel. Nos dos ta huntu e propietarionan di Fire and Flames. Bon bini. Wèl, nos nos lokalidat ta na Sasaki, na èks Tortuga Loka, King Plaza. Nos ta serve ribs, nos ta un barbecue bar restaurant. Nos ta habrí di djamars pa djadumingo. Den siman nos ta di sinku pa djesun i den weekend ta sinku pa djesdos. Depende, so si tin UFC of Super Bowl nos ta extend e hours pa bo sa duna nos clientenan toch e chance pa sigui wak. Kico mami por bisa? E lugar ta super bunita, hopi nice Daphne, pabien Lionel tambe. Ma ripara cu boso a traha mane un bar, mane un isla memey nan, conta nos di e concepto ey. Wel memey nos tin un bar, un high top eigenlijk, por sinta 22 persona, ambos banda djesun. E ta hopi gezellig si bo ta bin ku gruponan grandi ku bo kier sinta ku bo gang. Dus bo por open pa reservations anytime. Nos tin televishon na nos bar tambe. Nos tin un VIP area ku nos ta rent out e por karga dje sinku persona pa birthdays of kisas bo kier djis wak UFC den bo privacy bo por usa e karaoke system. Dus e ta e ta un private ta kere ta hopi gusta. E no ta den uso pero e siman ki e mesanan ta keda kla dus e ta bai ta ready to go. Nice. Permiti mi kombersá ku bo kasá Lionel tambe. Lionel, konta nos un tiki di e konsepto, unda bo sa bin ku e konsepto aki di Fire and Flames? Bon, bonochi. E konsepto ta algu ku mi tene hopi tempu den mi kabes. Anto ya, m'a disidí di hasiel un realidat. Kiko ta boso spesialidat di kushina? Nos spesialidat ta ribs. Nos tin ribsnan style fall off the bone. Y ya nos tin burgers, nos tin wings, nos tin steaks, quesadilla, nos menu ta completo. Boso tin cuanto tempo habri caba akinan? Nos tin un luna y dos siman. Nos ta. Relativamente nobo. Nos ta nobo nobo, si. Kico kico ta locual cu mas boso cliente ta reacciona riba dje? Kico nan ta gusta mas? Nan ta gusta hopi nos wings y tambe nos ribsnan. Bon, mi por bisa tur cos, pero ami por gaba mi me. Claro, claro. Ki rato nos tin wak, no? Correcto, correcto, correcto. Hopi nice. Awe ta djaranson, anto tur djaranson nos tin one dollar wing special. Dus boso por probecha awe djaranson purba nos wings. E ta hopi gusta. Nos ta haya hopi bon feedback di djele. Dus nos ta bai pa boso teste. Anto te ki ora boso ta habri por ehempel awe djaranson? Te djes un or tambe. Nos kushina tur kos? Nos kushina ta sera djes or i mei. Djes or i mei, ok. Dus si abo ke purba e wings, bo por yama ainda, bo tin tempo? Claro! Bo tin un ora i djesinku minuut ainda pa bo yama. Boso tin un number di telefon of nan tin ku bin personal? Nos tin un number di telefon, e ta seis nuebe nuebe, sero sero ocho shete. Bo por yama or WhatsApp, preferibelmente yama, anto ora nos ta tuma bo pedido y e ta keda kla vap den djesinku pa binti minuut. Ok, seis nuebe nuebe? Sero sero ocho shete. Seis nuebe nuebe, sero sero ocho shete. Yama awo, bisa nan ku bo kier buska e wings. E ta one dollar wings, ke men bo por pidi dies, bo por pidi djesinku. Nos wings nan ta, e ta diferente. Awe bo ta teste. Kier bisa ku awenochi si boso wak riba nos Facebook page nos a pone un Fire and Flames special platter komo raffle. Dus like and share anto na final di bo programa nos lo saka e ganador. Ok, kiko ta boso Facebook page? Fire and Flames Aruba. Fire and Flames Aruba. Rumannan, bai riba Fire and Flames Aruba awo. Bo ta wak un potret bo ta, bo tin ku like, share, paso nan ta gana. Un Fire and Flames Special Platter. Esei ta inclui nos famoso wings, loaded fries, calamari, shrimp fritter y cheese quesadilla. Wow! Bo ke gana? Locual cu Daphne a bisa. Fácil. Fire and Flames Aruba, Facebook, like, share, bo sa e drill caba. Anto na final di e programa nos ta saca un ganador. Lionel y Daphne, hopi danki pa tin nos den boso lugar. Danki, danki, danki na boso tambe. Di nada, boso ta hopi welcome seca nos. Super! Zion? Bon, e plato ta sona bon. Hopi bon, e ta no solamente sona bon, mi ta kere ke ta smaak bon tambe. Nos ta bay purbe ki rato. Abo ta amante di wings, ke men aki rato e experto di wings ta bay ta bay taste e wingsnan y nos ta bay mustra bo tambe den e seccionnan cu tin aki na Fire and Flames. Bon luga. Nos ta pendiente pa Zion. Si, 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 si. Claro, definitivamente. Nos ta bai break comercial, televidente. Ora cu nos bini bek, hopi mas aki for di Fire, Fire Flames. Keda cu nos. Carnival, oh, is a part of Aruba. This is we culture. Oh, that we celebrate. That's you. All right, I got you. Yep. What the? Si ta conectando, si ta conectando. Ta Carnaval 70, Aruba hende ta celebra nos cultura. Si ta conectando. Si ta conectando. Hula, hisa, man na laira, move cubo. Sita, sita. Sita, sita. Sita, sita. Tur caminda. Si ta conectando. Setar, bo sponsor oficial di Carnaval 70. Den Carnaval 70, Guardian Group Fathom ta sigura bo smile bayendo e extra mile. No perde e chance di crea momentonan extraordinario hunto cu nos. Cera bo seguro di auto, biahe, cas y contenido awe mes cu chance riba sorpresanan fantastico. Bishita portal.myguardiangroup.com of bo broker preferi. I just feel alive. Oh, oh, I got that lifestyle, I'm fierce as hell. That brand new top model, that husky fast throttle. Living it up, you know I don't even care. That I be turning heads, what all the kids said. 'Cause all I got is what I am, and I'm on fire. And what you want is what I am, baby, that's fine. Living it up, you know I don't even care. What all the kids said, I just feel alive. Y nos ta bek televidente, akinan for di Fire and Flames. Daphne ta hunto cu nos den e prome seccion pa asina ki nos combersa un tiki ariba tur locual cu Fire and Flames ta ofrece. Pero prome ki esey, nos ke cuminsa cu un campaña tambe cu nos tin di nos mes aki. Nos ta bay start un campaña mes mesora ariba Facebook. Nos a cabi post un un potret di nos aki na Fire and Flames. Bo tin cu like, share e potret aki di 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 Zion cu mi. Anto bisa nos di unda bo ta den sintonia. Nos ta regalando awe ya cu Ta nos ultimo djaranson pa Carnaval 70, no tin mas programa djaranson, so otro siman djaranson nos ta pariba. Nos ta regalando awe un super great prize na nos televidente. E ta un cash prize cu nos ta regala na un di nos televidentenan. Ki bo tin cu haci? Facebook, nos a gabi post e ta riba di Zion, e ta riba di mi, bo ta like, share, bisa nos di unda bo ta den sintonia. Daphne, concepto di e lugar. Ta un lugá manera bo por kome pero tambe bosan ta pasa diferente deporte manera ku bo a menshoná ròt ta pasa i bosan tin screen praktikamente tur kaminda. Korekto, korekto. Nos ta pasa hopi deporte, dus nos ta pasa Super Bowl, NFL, UFC. Dus durante di luna nos tin diferente aktividat. Nos ta bai tin coming up e Super Bowl ku ta dia diesun di febrüari, e dia di karnaval grandi actually. Pero ya, nos tin ku komplasé esnan ku ta gusta deporte i nos turista loka, nos turista i lokalnan tambe. Ki ki ora e ta kuminsá e Super Bowl? E Super Bowl segun mi e ta kuminsá, sí, e ta shetor segun mi e ta kuminsá. Bo bai wak bo karnaval trankil, shetor, nos ta warda bo kinan. Exactamente, bin despues, have bo dinner i wak ku nos e Super Bowl. Tambe pa Valentine's Day nos ta bai tin un special. E ta bai ta 65 dòler pa persona, anto e ta bai ta un three course, inkluyendo sangria free on the house di Fire and Flame style. Esei e hendenan tin ku reservá, Daphne, òf nan por dis walk in? Sí, e ta ku reservashon. Por hasi reservashon na nos celular phone òf via WhatsApp 699 0087. Esei ta nos number. Esei ta pa Valentine's Day. Rumannan, nos sa ku tur hende ta den ambiente di karnaval, pero Valentine's Day ta dia dieskuater di februari. E ta nèt dja. Yuda mi, yuda mi, Daphne. E karnaval grandi, segun mi e djaoranson o djaweps? Djaweps. Djaweps, segun mi djaweps. Djaweps ta Valentine's Day. No lubidá dia di amor i amistat. Un bon lugá pa bo bin kome. Mientrastantu ku nos ta papia, bo mes ta mira tur e hendenan ku ta aki den, komiendo, disfrutando. Un lugá masha, masha dushi mes. Nos ta situá riba Sasaki Weg, King Plaza, right? Esei ta korekto. Nos ta situá na King Plaza. Akinan den pasado tabata Tortuga Loca. Awokinan e ta Fire and Flames. Nos tin e konsepto di barbecue bar, dus nos ta serve hopi ribs. E ribs ta fall off the bone. Nos tin spotcock chicken ku ta un galia henter habrí den dos. Nos tin rib eye, nos tin salmon. So, nos menu ta hopi variá, un tiki internashonal i nos ta hasiendo bon kuné mi ta kere. Nos ta haya hopi repeat clients, lokal i turista. Dus mi ta kere nos ta den e bon direkshon. E lugá mes ta un idea ku nos ta tin pa hopi aña kaba i ya, awor yega e momento ku nos a pone den práktika. E hopi kos aki den a wòrdu traha handmade entre mi kasá, ami i un primo di mi, un amiga, algun amigunan ku ta bin yuda nos anochi lat ke men bo por wak e bar, esei ta full traha dor di mi kasá, e stulnan ami kuné, un amiga, e lightsnan, mi primo tambe a yuda nos hopi aki den, dus bo sa nos hasi. Nos por ke nos kana un rato? Sigur. Ya, mi ta haya un tour di Daphne den e lugá pa asina ki bo bo abo komo televidente tambe por tin un bista. Daphne, Nos ta aki na, laga nos saluda nos amigo aki ku ta serka nos awe. E gai aki tin un kantika hot, hot pa e temporada di karnaval. Hermano, kon ta? Tremendo. Kon bai ku bo, Ivo? Super bon. Abo mes kon ta? Ami nada di keha. Nada di keha. Gozando di karnaval manera semper. Sokoro. Sokoro. Disfruta, disfruta. Si, Daphne, laga nos sigui. Esaki ta nos bar. Nos tin diferente bibidanan. Ya, mi a pone algun decoracion di carnaval. Esaki ta nos television, entonces si bo ta un persona cu ta desea dis di hang na bar, dal un drinks, bo ta mas cu welcome pa ta na e bar. Y aki nan, hola, nan ta lihe, nan hasta cuminsa saca e cumindanan. Y aki rato, nos bo mustra hopi, pasobra esey ta aki rato, cuminda cuminsa sali aki, rumannan, anto ta mustra bon. Nos tin e boothsnan. Unda ku bo por sinta ku famia, kuater persona òf dis un kòpel. Nos tin un big booth ku ta karga manera ocho persona. Si bo ta mas kómodo bo ta mantené na seis, no? I esei ta nos VIP area. Esei ta. Kaman sigui, kaman sigui, si, si. Esaki ta nos VIP area ku mi a konta bo ku nos por rente out pa birthdays òf si bo ke wak UFC private. Nos por ofresé bo karaoke, tur esei nos por hasi ei den. Ok, dus bo tin un VIP area tambe akinan, un patio tambe i kantidat di lugá i parker. Sí, korekto. Nos tin hopi parking space, nos tin un special parking pa bikes. M'a invitá e guysnan, pero nan tabata busy ku karnaval, dus nan no a make it, pero sí tin un. Nos por wak e? Ban wak e, mi sa kon leu nos por yega. Pero mi nos ke mustra tur kos di e lugar, rumannan, ta un lugar nobo, anto nos ke mustra tur kos pa e e lugar. Bo ta mira lokual ku nos ta mustrando den momentonan aki ta e unda e bikenan ta para, korekto? Sí, korekto. Correcto. Na stripes nan ta indica cada bike cu men brommer, unda nan por para cada un. Por para mas o menos 10 di nan y cuminsa na Aruba no tin hopi bike parking. So esaki ta un concepto unico, mi ta kere. Awesome! Chairs pafo, bo kier bin hang, just have a talk, un cigaria, but free outside. No paden, jammer genoeg, pero pafo si mag. Awesome! Ban cana un tiki mas aki banda. Daphne, bunita lugar, mas pabien. Nos kier duna nos televidentenan un tour. High table. Son como contabo, cu nan por sinta como 22 hende, ambos banda 11. Dus anytime cu tin un big group, dal nos un call, haci bo reservacion y bo ta mas cu welcome aki nan. Ta bon pa nos bisa e number atrobe? 699-0087. 699-0087. 699-0087. Esey ta e number cu bo por haci reservacion aki na Fire and Flames. Invita tur hende. Well, pueblo di Aruba, no laga nan conta bo. Bin aki nan, purba nos cuminda, enjoy e ambiente, anto mi ta sigur cu lo repeat. Danki. Danki, Daphne. Nos ta bay pafo. Paso anochi tin ambiente. Nos tin brass band party pafo. Paso aki duna un tiki mas di e dushi ambiente di carnaval. Ata aki Zion, party pafo. Nos ta back aki pafo for di Fire Flames cu ambiente total. Awor, bon televidente, ta bo chance awor cu di gana cash money bay riba Facebook page di Ivo Yanis, like, share. Laga nos sa for di unda, bo ta bezig ta wak nos awe. Anto asina cu abo tin chance bira e next ganador, den of ganadora den nos programa awe cu tremendo premio. Nos tin ambiente awe di NGS Brass Band cu ta awe nochi acompañando nos. Ban ora cu NGS. You want some help? BS Brass Band acompañando nos tambe den e programa awe cu super pero super bon ambiente televidente. Continuando cu mas den e programa awe di Den Dje, nos tin artista Big Reckless tambe den nos show awe. Socorro! Socorro! Kita kiko Zion? Bon, bon, conta ruman despues di badal ki cantica e yama, koe me? Big Help, pero Big Help Socorro. Si bo ke yama Socorro tambe ta bon. Bon, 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 hopi bon. Con conta ki reaccionnan mi sa cu den e ultimo dianan aki tur hende ta bezig ta pidi, vooral na radio, e cantica aki. E ta bezig ta dal, e ta haciendo un co, e ta haciendo un co, bo mesa riba caya tambe ta bezig ta dal duro, den e park tambe el a dal basta bon ke men. E ta haciendo un co, e ta haciendo su co. Segun mi sa ke ta bo prome aña participando riba un scenario asina grandi, toch? Yes sir, prome biaha, prome biaha, no ta mustra no? No. Bo dale, bo dale bon, bo dale bon. Pero bon ya, mi ta kere bo tene den bo sanger tambe, no? Bo tata, bo ruman. Mi tata, mi ruman homber, mi ruman muhe chikito tambe ta canta Easy Z, Budi Love, Easy B souiso ke men. E ta den mi sanger souiso. Kon kon bo sinti prome biaha riba un scenario? Pasobra mi sa ku no ta facil, tin hopi kos ku ta un rol, nervio, etcetera. Ora ku bo subi stage bo ta wak Masha hopi hende mes, kon bo sinti? Bo sa Zion, ya, mi ta bin di MC tambe, mi ta MC fiesta, MC fiesta grandi, pero tog wel cantando Ta diferente. Ta full, full diferente, pero ora mi wak hendenan ta vibe ke cantica, anto bo sa disfruta e cantica, nan sa e lyricnan, ey, e ta, el a gewoon bay facil, el a bay dushi, facil, dushi, dushi. Awor nos a combersa prome ku e programa, ken tur a yuda bo ku e produccion aki paso e ta riba un nivel halto? Ah sowieso shout out to Claudy 2.0, Claudius Phillips Junior aka Visa, Galloway Junior, Daddy Bass, Tsunami completo. Anan, basically mi a haña cantica den un dia, mi ta caya bo mes. Ke men, seh, letterlijk, letterlijk. Hopi bon. Big Reckless, faltando dies dia mas di carnaval, kico ta e plan? E plan ta pa gewoon sokoro, pone koe drink den hende nan kabes, tur kaminda mi ke hende bisa sokoro, mi ke pa muchanan wami bisa sokoro, nan wela, tanta, tur hende wami ta gewoon bisa sokoro, esei ta e plan. Hopi bon. Nos ta bai ke video di Big Reckless, You Want Some Help? I come to give you help, sokoro. Ban kune mesora. Yes sir! Carnaval Village good night! It's a boy Big Reckless! Hold on! If you're looking for jam, if you want a grind, you want a big jam, I big. If you want a jam, if you're looking for one, you want a big jam, I big. Because you know me big. No, I got no behavior. No, I got no behavior. Yes, I out on the road. Carnaval Village, help me. She ballin' so I tell her come with me. I want see what the party go do with the jam. Oh Lord, she ballin'. I tell her come with me. I want see what the party go do with the jam, jam, jam. Oh Lord, give me the rock. You want some help? Biggie, big got some help. Big daddy, big got some help. Biggie, big got some help. I come to give some help. Carnaval Village, look. I go give the girl assistance. If you want it big, I don't give the girl assistance. I don't do nothing small. I don't give the girl assistance. Oh, so you want it big? I don't give the girl assistance. Oh, but don't put it to the money. I don't give the girl assistance. Come and don't put it last lap. I don't give the girl assistance. Oh, cause just come and back. I don't give the girl assistance. Let me wrap up on that back. I don't give the girl assistance. I bet she ballin' so good. I want see what the party go do with the jam. Oh Lord, she ballin'. I tell her come with me. I want see what the party go do with the jam, jam, jam. Oh Lord, if you're looking for jam, if you want a grind, you want a big jam, I a big jam. gal assistance. Oh, so you want it big? I gon' give the gal assistance. I don't do nothing small. I gon' give the gal assistance. Oh, so you want it big? I gon' give the gal assistance. Cause you know it's Carnaval Village, thank you! I nos bek televidente aki for di Fire Flames, ku e programa den dje huntu ku nos, nos tin Michela di Fundashon Zinnia ku tambe ta kompañando nos den e programa awe, paso nan tin par di kos interesante televidente ku nos a bay kombersá ariba dje na e momentonan aki. Michela un felis anochi, bon bini den e programa, kon ta bayendo? Bon nochi, kontento di ta ei, danki pa e oportunidat, ta bayendo super bon, nos a di un dia hopi druk. Nos tin noticianan tremendo, manera cu nos ta bisa awe caba. Nos ta poniendo cinco bus disponibel pa comunidad pa asina nos por saca mas chofer cu kier enjoy y no mester stuur. Hopi bon. Awor nos ta combersa Michelle pa bisa mi aña pasa boso tabatin tres bus y aña aki boso a casi dobel, boso a bay cu cinco. Sí, mi tin cu bisa e ta cuatro aña pasa. Dor cu corona a bini, dus nada di esai no a sigui mas. Nes ora cu nan Fundacion Zinnia ta trahando tambe riba jaarplanning. Y si, nos a logra haña cinco bus, caminda cu nos a haña donation di EL Tours y e cooperacion di Minister Ursell Arends, caminda cu e busnan kinan ta worde poni sigur pa adultonan mayor. Hopi bon. Ami ta un adulto mayor, mi ta bezig ta wak den dje. Con mi por haci ta den contacto cu boso? Pasobra ki kisas si mi ke reservá un spòt riba e bùs. Sigur, wak. E e sistema ku nos ta bai traha kuné ta kaminda ku nos ta traha ku gruponan. Dus traha bo grupo i yama nos. Bosnan por yama nos na sinku nuebe kuater, dies ochenta i dos. Kaminda ku bosnan por manda un message di Facebook page. Di Fundacion Zinnia y Amigo Didi y enan nos ta reageer y asina traha bo grupo y nos ta regel tur cos pa bo. A bosnan mester ta just cla y nos ta piki bosnan tur caminda. Manera nan ta bisa Amigo Didi bin piki mi. Hopi bon, e ta hopi importante no Michelle pa bo tin un amigo Didi vooral pa e temporada aki di carnaval. Sigur. Bo sa ki ta pasa ku e ta un temporada ku nos tur ta gusta. Mi no ta ni bai bisa bo ku no, dus mi mi tambe ta enjoy mi parada kompletamente djes mi no ta subi stuur. Anto esei ta eigenlijk e granito ku fundashon ta duna di pasobra e trabou ki ta inmenso i hopi grandi i e no ta bai kaba nunka. Dus e ta e granito ku nos ta bisa bo sa treshen chauffeur ku no mester ta riba kaminda, esei ke men treshen famia salba. Esei ta korekto, ke men televidente. Abo ta mirando nos awor aki i forma bo grupo manera ku Michelle nos a kombersá awor. Bini e bus, e bia aki ta sinku bus ke men tin lugá pa basta hende. Sí, i nos ta spera ku e lo bai yena hopi lihé, dus bosnan message nos, yama. Nos ta sakando un flyer, dus esei tambe nos ta bai post riba Facebook page. I einan ta bai tin tur informashon di e kostonan i tur kos. Hopi bon, Michelle, e importante kisas menshoná boso number di telefon i tambe boso Facebook page pa e televidentenan por tin kontakto ku boso i kisas esunnan ku ta interesá pa bai mesora riba e Facebook page anto like pa keda pendiente di e flyer ora ku boso subi. Sigur. Nan por bai riba Fundashon Zinnia i Amigo Didi. Por contact na fada tambe, caminda cu nos ta trahando hunto cu fada y asina a manera e flyer sali tin tur number y tin un number di Hulanda cu ta di mi mes y nan nan por bay WhatsApp semper, esey mag. Bon, Michelle masha danki pa ta den e programa awe, bo mensahe final mirando cu ta dies dia so mas, dies dia druk cu nos tin riba nos caminda. Sí, kaminda ku nos ker bisa bosnan, kòrda ku tur desishon ku bo ta bai hasi ta un desishon ku ta persiguí bo pa resto di bo bida. Tuma bo desishon korekto i nos ta topa bosan na karnaval i ku bos amigo di di. Masha danki Michelle, tur kos bon éksito. Esei ta Michelle di Fundashon Zinnia ku tambe ta kompañando nos den e programa awe. Ban break komersial televidente, ora ku nos bini bèk muchu mas aki for di Fire and Flames. Carnival oh is a part of Aruba this is we culture oh let we celebrate just you Mi lo bai e extra mile. Den Carnaval 70 Guardian Group Fatum ta sigura bo smile bayendo e extra mile. No perde e chens di crea momentonan extraordinario hunto cu nos. Cera bo seguro di auto, biahe, cas y contenido awe mes cu chens riba sorpresanan fantastico. Bishita portal punt myguardiangroup punt com of bo broker preferi. 7500 na premio cu Banana Boat. Cumpra Banana Boat y participa pa gana un di e 5 premio nan na balor di 500 florin na supermarket voucher. Cumpra cualkier producto di Banana Boat na bo tienda favorito. Saca portret di bo recibo, manda nos e recibo cu bo nomber, adres y email na WhatsApp 593 3209. Ultimo dia pa participa ta djaranson, 14 di februari 2024. The official sun care protection of Aruba Carnival 70. Banana Boat. Na RBC nos sa ku e papelnan ku bo mester hunga por kambia rápidamente. Sea e ta papel di un doño di kas, un mayor nobo, e chef-kok di awe, e bendedor di luna òf e shofùr di e famia. Loke sea bida ta pidi bo pa bo ta, RBC ta un banko pa boso tur. Y nos ta back televidente awe nochi aki na Fire and Flames. Nos ta situa, hopi hende ta message mi, Daphne, pa nos bisa e lugar. Nos ta na Sasaki King Plaza, kinan tabata Tortuga Loco. Awor aki ta Fire and Flames. E number di telefon ta bon pa nos menciona atrobe? E number di telefon ta 699 0087. 699 0087. Ruman, e parti mas miho a yega awor aki. Cuminda y cushina ta habri ke men locual bo mira, bo gusta, yama mesora, bestele, pasa busque kinan, bay come, ruman. Paso nos mes ta bay bestele aki rato. Un di nan, paso e ta mustra super dushi. Daphne, unda nos ta cuminsa aki? Ban cuminsa na e prome presentacion di boso. Esaki ta nos potcock chicken. E ta un galinha hente habri den dos riba grill. E ta bini cu fries y coleslaw y sausnan den banda. Asian saus, hopi gusta, hopi dushi riba e galinha. Galinha ta hopi juicy paden. Esey ta un di mi favoritonan. Si, e ta hopi hopi juicy paden. Echt un bon smaak. Bo sa hopi bia bo ta e galinha un tiki seco, pero esaki ta echt juicy paden. Au, mira aki. Con yam'e? Con yam'e? Spot cock chicken. E yama spot? Cock chicken. Spot cock chicken. Ok, spot cock chicken. A teki. Rumannan mir'e cu su coleslaw, french fries, anto manera cu Daphne mes a bisa, hopi juicy. E ta un galiña masha dushi, juicy mes y dushi tambe, ke men yama, busca di bo, haci bo reservacion Valentine's Day pa mañan bo ke bin come kinan, nos ta warda bo. Chicken wings. Esaki ta nos chicken wings. Esaki ta e special di awe. Tur djaranson e ta one dollar wings. E ta toss den un chili sweet sauce. Bo por hayele den e sauce of naked. E ta, manera mi ta bisa handmade. Pasobra e tin su procedure cu e ta bay den dje, anto esaki ta e resultado. E ta hopi, hopi gusta. Boso chef tin un specialidad ke chicken wings? Correcto, nos chef tin un specialidad ke wings. Ma wak tin saus tambe pa acompaña? Si, nos tin blue cheese saus y nos tin ranch. Ok, anto esaki ta bo ta pidi cuanto bo kier ta? 10, 15 of boso mes tin cierto cantidad cu boso a prepara? Solamente riba djaranson bo por pidi e cantidad cu bo ta desea, e no tin limite den regular menu, dus otro dianan di siman e ta bin den un porcion di ocho. E ta un appetizer, dus si bo ta desea cu fries bo lo tin cu add e on the side. Ok, alright, ke men awe ta djaranson, ke men bo ta na kas ta mira den dje ora aki i bo ke disfruta di e un chicken wings masha dushi mes, bo por yama e number di telefon pidi dies, diesinko, ocho, shete, dus no tin kantidat awe djaranson, busk'é pa bo purb'é. Next. Next nos tin aki na nos rib eye, e nos rib eye ta hopi hopi gusta bo pa e determino ku abo ta desea, dus medium well, well done, it's up to you. E ta bin ku zucchini i yellow squash i mashed potato, e tin su demi glaze sauce, hopi hopi lekker, hopi lekker. Den banda bo ta wak nos tin e boka di Coronita, paso Coronita ta nos house brand, e ta nos serbes di kas. Nos tin bucket special pa 25 florin y bo ta ricibi 6 boter di cerbes den un bucket. Ya. Na banda nos tin F&F. F&F ta nos signature drink. E ta traha cu whisky. Anto banda dje bo tin hamburger. Esey ta un mushroom burger. Hopi, hopi dushi. Mi ta wak diferente keshi of asina? Tin cheddar y e tin white cheese on it tambe. Y e tin un specialty sauce di e chef riba dje. Wow, mi sa. Manera cu bo ta wak e compaña pa fries, coleslaw y ya, ketchup cu mayo den banda. Pero si bo kier un tiki barbecue sauce, nos homemade barbecue sauce, bo por hayele y bo por add it on it. Na mi bir'é pa mi televidentenan mira. Wak, wak, wak kiko ami tabata mira, pasobra bosnan tabata mira e parti patras. Wak e dilanti ku ami tabata mira aki, televidente. Uy, uy, uy! Bo tin ku purba e cheeseburger aki. Portobello, si nos dis un tiki hesé, nos tin e portobellonan. Masha, masha dushi mes. I esaki ta un specialidad di e kas. Esaki ta nos famoso Sint Louis rib. Bo por haye ku fries of ku mashed potato y bo por haye como side order tambe maishi. E ta un sweet corn, dus e ta den su proceso ku e ta keda dushi y atrobe e coleslaw. Wow, anto tur dia bosonan tin esakinan riba menu? Si, tur dia nos tin e riba menu. Si. E ribs aki mi ta imagina mane bo mishi ku nan y ya la habri kaba. So esaki ta fall off the bone, so e ta hopi hopi moli. Ta e weso ta keda den bo man, e resto a kai fei dje. Nice, hopi bon. Awo, boso ta ta bon pa nos menciona e horario y e dianan cu bosonan ta habri? Nos ta habri di djamars pa djabièrnè di sinku or pa djesunor. Nos kushina ta sera dies or y mei, ke men si bo ta desea di dine in, bo por yega please pa djes or y djesinku y nos kushina lo ta habri. Den weekend nos ta habri di sinku or pa djesdos or, pero again e ta depend si tin wega. Si tin wega NFL, UFC, nos ta go longer. So, esei ta actually e. Y djadumingo nos ta pensa pa den futuro habri un tiki mas trempan, pero ainda e ta den planning. E ta den planning. Bo kier invita tur hende? Wak e camera aki. Anto bisa tur hende, invita nan pa boso lugar, cu ta un lugar masha bunita mes. Cuminda nos a cabi presenta cu ta super awesome. Correcto. Boso pueblo di Aruba, bin, bin purba nos cuminda. No laga ami conta bo, sino bin purbe pa bo mes. Anto dje-nan bo mes por judge Kon bon e ta. Kòrda riba e giveaway ku tin awenochi, bai riba Facebook page, bisa e Facebook page atrobe. Si, bo bai riba nos Facebook page, e ta Fire and Flames Aruba, like and share e potret di nos mix platter, e ta un specialty di kas, like and share anto bo tin chèns pa gana un mix platter. Bo por haña awenochi mes si bo ta deseá, klaro si nos a ke promé ku djesor, anto e ora bo por haña awe mes. Hopi bon, Daphne danki no. Di nada. Dus, ya bo sa, televidente, bai riba Facebook Fire and Flames Aruba. Rondie riba Facebook Fire and Flames Aruba. Bo ta mira un potret, bo ta like, bo ta share, anto bo tin di chance di gana e. Mix platter. E mix platter. Mix platter ta bin ku wings, e ta bin ku kiko mas? E ta bin ku wings, shrimp fritter, calamari, loaded fries y cheese quesadilla. E ta un shareable platter, e ta un shareable platter. Ivo, un ultimo cos, mi ta laga e FNF signature drink pa bo. Purbe, mi ta spera bo gustele. Y ora bo mes por conta e televidentenan con bon e ta smaak. E FNF ta pa Friends and Family, Friends Forever. E ta Fire and Flames. Fire and Flames! Ate yey. Nos ta purbe awor despues. Dal bai purbe mi. Dal bai purbe. Rumannan, mi no gusta purba kos den kamera, no. Mi no gusta, pero awenochi mi ta bai hasi eksepshon pa Daphne. Nos ta bai purba esaki. Esaki ta FNF, Fire and Flames. Bo ta haye akinan. Daphne, nos ta bai be? Si? Ok, uno, dos. Wow. Wow! Ii, e ta dal di biaha. Korekto. E tin un bon sabor, no strong dimas, pero e tin un bon sabor i e tin su toke ke ta dal. E tin su dal, e tin su toke. No duda den dje. No duda, esei ta bon, esei ta. No duda den dje. No wak e lif, Ay, no laga su coló gaña bo, correcto. Daphne, mi ke sa mi tin cu busca bo pa compaña mi den programa. Daphne tin e palabranan correcto. No laga su coló gaña bo, no duda den dje. E ta dal, e ta dal. Bon, y dushi tambe, e tin un smaak nice. E tin un bon sabor, ke men no cu bo ta feel alcohol so, sino e tin un bon sabor. E ta di e productonan di Aruba Trading, dor cu nan ta nos house brand. Liquors of alcohol, esunnan cu ta provide nos, dus p'esey m'a pone nan akinan tambe pa boso por wak nan. Awesome. Danki Def. Di nada, pasa bon nochi. Super! E ora nos ta bay sigui cu mas awenochi. Den Fire and Flames nos ta na Sasaki, lugar pa parkeer pa brommer. Nos a mustra e awor ey parkeerplaats grandi, amplio, King Plaza. Kinan tabata Tortuga Loco un tempo y awor aki ta bira Fire and Flames. Nos kier a invita bo pa bo asina aki bin purba locual cu Nos a mustra caba awe nochi, pero tin hopi mas riba riba e menu. No lubida tambe riba e premio cu nos mes tin. Bo ta bay riba Facebook sea ta di mi of di Zion, bo ta tuma un potret aki den, bo ta like, share y bisa nos di unda bo ta den sintonia. Nos tin hende di Sabaneta, di Corsou, di Boneiru, di tur parti di Aruba. Bay wak pa bo mes. Ki rato mi ta saca e ganador, un hende ta bay gana. Mi ta pasa pa Zion cu ta pafo di Fire and Flames cu mas di ambiente. Danki p'e pase Pops, nos ta parti pafó awor aki dilanti Fire Flames pa asina ki nos bai sigui ku e ambiente pa lokual ta NGS Brass Band. Nos kier rekorda bo si pa bai riba Facebook page di Fire and Flames Aruba, like, share i bo tin chèns di gana e tremendo platter ku awe nos ta bai rifa. Aki rato nos ta bai saka e ganador, kami bo no tin muchu tempu mas pa like, share i abo tin chèns di bira e ganador òf ganadora di e tremendo platter aki. Ban ku NGS Brass Band ku tin mas pa nos awenochi. NGS Brass Band ku tambe ta kompañando nos awe for di Fire and Flames. Ban ku nos siguiente segmento ku ta nos Soca King Galloway Junior Mashup. Ban mesora p'e. This I sing in the party mash up. This I sing in the party bad. The party mash up. The party mash up. The party Fire one. Go! The party mash up. The party bad. The party mash up. The party bad. The party mash up. Put a hand in the air, rock in the air, jump, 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 jump. Hey. We don't stand up, hey, hey. We don't stand up, jump, jump. We don't stand up. We come up to get on that, hey, hey. We don't stand up, jump, jump. We don't stand up. Rock in the air, rock in the air, jump, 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 jump. Hey, the party mash up, the party bad, the road is mash up, the road is bad, the state is mash up, the state is bad. We come to mash up, we come up to get on bad. Here we go again. It's the sweetest time of the year. We come out to play, we play all day. I'm up in every activity, celebrate to be 70. We come out to play, we play all day. This is soca, and we don't back up. When we touch up, all we shell up. This is soca, and we don't sit up. When we reach inside our bed, and we rest right now, go, move. We don't stand up, jump, jump. We don't stand up, jump, jump. We don't stand up. We come out to get on up. We don't stand up. We don't stand up. Put the rock in the air, jump, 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 jump. The party mash up, the party bad. The road is mash up, the road is bad. The state is mash up, the state is bad. We come to mash up, we come to get on bad. Say you are you alone, no need for us to be you. You are you alone, you are you alone. Say you are you alone, no need for us to be alone. You are you alone, you are you alone. This is soca, and we don't back up. When we touch up, all we shell up. This is soca, and we don't sit up. When we reach inside our bed, and we rest right now, go. Hey, we don't stand up. We don't stand up. We don't stand up. We come up to get up. We don't stand up. We don't stand up. Rock in the air, rock in the air, jump, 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 jump. The party mash up, the party bad. The road is mash up, the road is bad. The state is mash up, the state is bad. We come to mash up, we come up to get up bad. Carnival Village, make some noise. I want the left side sing the party mash up. The right side sing the party bad. Here we go. 1, 2, 3, sing. The party mash up. The party bad. The party mash up. The party bad. The party mash up. The party bad. Put a hand in the air. Hand in the air. Jump, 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 jump. Hey. We don't stand up. Jump, jump. We don't stand up. We don't stand up. We come up to get up bad. We don't stand up. We don't stand up. Put a hand in the air. Rock in the air. Jump, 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 jump. Hey. The party mash up. Hold on. The party bad. The road is mash up. The road is bad. The state is mash up. The state is bad. We come to mash up. We come out to get up bad. Here we go again. It's the sweetest time of the year. Mash, we come out to play. Mash, we play all day. I'm up in every activity. Celebrate the 70. Mash, we come out to play. Mash, we play all day. This is soca. And we don't back down. When we touch down, all day. This is soca. And we don't sit down. When we reach inside of them, and we run right now, go. Hey. We don't stand up. Jump up. We don't stand up. We don't stand up. We come up to get on bad. We don't stand up. We don't stand up. We don't stand up. Put a hand in the air, hand in the air. Jump, jump, the party mash up. Jump, jump, the party bad. Jump, jump, the road is mash up. The road is bad. The state is mash up. The state is bad. We come to mash up. We come up to get on bad. Fire Yeah, yeah. Carnival. What do you feel when people say carnival to you? Rude. The costumes, the masqueraders, the The floats, you know, the energy on the road, the, the, the spectators on the side, you know, the carnival trailers, the, this big sound system. Love it. Love it. Love it. The energy, the, the mashing up, the jamming up. Love it. You I think you mentioned Sun Soca. Sun and Sun and Soca. Sun and Soca. Sun and Soca. Yes. Who inspires you as an artist? Who are you inspired by in Aruba? That you say, wow, that's a that's a good music, or I like his talent, I like how he's performed. My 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 number one that I looked up to very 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 much was Nando Brown, who passed away. Defunto Nando Brown, Breaker Dog. He, he was top, you know, with the voice, with the energy, you know, with the performance. You know, you, you throw him in the ocean, he can swim. You know what I mean? Whatever you throw at him, he will dominate it. You know, so I always looked up to him for that one. And my biggest, my biggest inspiration will be my father. Your father? You know what I mean? My father, yeah. I want to be just like him when I grow up. oh, nice. That is Yeah, beautiful. man. You're very close to him. Very. Very close. That's my number one fan. Beautiful. You know what I mean? So I'm his. 100%. Yeah, man. If you can, if you have the opportunity to change something within the musical organization, what would it be? If I can change something, Yeah. Or say something like a message. Like you know this one as a musician, because you're a musician, you're an artist, you Yeah. know what you got you've been through, Yeah. what the team been through. Yeah. What would be easier? yeah, What more would be- love. Excuse me? I'll change more love. More love. We need, we need, we need, we have less now. We need more love. You need more love. We need more love in in everything what we're doing, supporting our local artists, supporting whatever business it is you in. We got to support each other more. You know what I mean? Respect other opinions. You know, because that's what it is. You have your opinion, I have mine. At the end of the day, if you survive or you strive for greatness, if you win, I win. Yeah. Both of you win. You see me? So More that is love. it. More love. We need more love. And for this, and for Aruba celebration, our 70 years of celebration, what's your legacy message? Keep the music coming. Keep the music Keep coming. the music coming. Keep the sweet soca music coming. Let's get Aruba soca out there. All we need is one. Yeah. We get one out there, the rest will follow. I if love- you win, Aruba win. E nos back televidente, nos a bisa bo un rato pasa cu nos ta trece e informacion di e VIP area. Nos a papia di un VIP area, Daphne papia di dje, awor aki nos ta den VIP area, pa asina nos conta bo kico tur bo por haci den VIP area aki. E ta un lugar, e ta den lugar, pero toch e ta apart. Si nos explica asina, no? Correctamente. E ta den e restaurant, pero e ta apart. Dus bo tin aki nan bo mes un area, bo porta por cera. Ban sera, no, ban sera, Daphne, mi ban sera porta. Wak, nos mustra nos televidente nan, porta ta dal sera. Ruman, aki den, bo ta gewoon VIP, bo tin dos screen. Television, bo tin bo mes un airco, nos tin e sistema pa bo haci karaoke. Dus bo kier haci un gathering, un family gathering, un birthday party, anything. Esaki por carga di cinco persona. Ok, di cinco persona. Kiermen, por ehempel, bo por mira tambe tin Super Bowl. Anto bo ta bisa abo cu bo friends nan, bo kier sinta aki den, gezellig, masha dushi mes apart. Anto bo tin dos screen, cu tur hende por sinta, dus aki nan, definitely nos pasa aki nan nos mustra nos televidente nan. Ma wak microfoon, kiermen karaoke dame no? Karaoke time. Karaoke canta. Ah, ok. Si, cuando se canta, Pimpinela, bo conoce cantica Pimpinela? No, no te sei no. No, no Kies un otro, kies un otro. Ok. Un facil. Na mi wak. Bo kier canta Luis Miguel? Tampoco. Tampoco Luis Miguel. E ora nos tambe canta. Kico cu nos canta? Mira cu den mama. Boa pregunta. Well, a nos. Ana Gabriel, Ana Gabriel. Luna. Bo Luna di Ana Gabriel? Luna. Teinan. E ta bo por canta tambe, dus bo por bin aki nan cu bo friends nan birthday party, correcto? Korektamente. Esaki ta bon pa birthday parties, bo kier ta un gang chikito aki den, bo kier tin bo mesun, bo sa, private, bo por kumpra bo bòter i sinta aki den. Si bo no kaba bo bòter no ta un problema, nos por tene pa bo, next time bo tine available. Djis hasi bo reservashon, anto nos ta laga bo sa si e ta disponibel si òf no. E prijs di usa aki den ta bai inkluí un bòter i un snack platter. Ok. Hendenan tin ku reservá na mesun number, Daphne? Korektamente, reservashon ta na mesun number, 699, 0087. Ok, ban pasa aki banda awor aki. Banda di bo e ta Jerica? Einan mes banda di bo? Pa asina nos por sigui. Daphne, ora ku nan yama reservá, kiko ta e proseso? Bo ta bisa nan ku nan tin ku reservá kuantu hende? Ami si por ehèmpel si mi tin sinku hende. Bo por reservé ku sinku persona, esei no ta un problema. Dis nos mester sa adelantá kuantu persona, kiko ta loke bo kier hasi, si bo kier ta un birthday pa nos tambe por prepará, por ehèmpel si nos tin un bolo pa bo òf si ta dis un UFC ora pa mi make sure ku e orario di e pelea tur esei. Ya, dus it's up to you. E ta un tiki pa bo mes hasi bo kos serka nos den restaurant. Wow! Anto e dushi ta Ku bo ta den e restaurant pero tòg bo ta apart. Danki. Wow! Esei a skapa nos hopi hòm. Sí, dus lokual ku nos ta splikando bo, televidente, dus bo ta yega akinan, anto bo ta e porta nos a mustra bo e ta sera, e ta manera un kabina den VIP, bo tin diesinko hende ku e por bo por sinta aki den. Por karga algun hende mas, vooral Si bo tin mucha, kisas e por carga mas hende, pero bo sa pa bo ta comodo y no tampoco geprop riba otro, ta bisa dje cinco te max 20 por fit facil aki den. Sigur, sigur, 20 te 20 ta fit. Kisas tambe e idea ta pa aki nan eigenlijk haci un stage chikito, no ta cla ainda, e ta bay tin su mesanan tambe, ke men lunch tables, nan ta in the making, anto ya ora bo ta sinti gezellig, comodo, e ta bay ta hopi nice, e ta hopi nice. Dushi. Sa ke men e ori Por ehèmpel, bo birthday ta na kaminda, bo ta bai hasi aña den februari aki, esaki ta un bon idea. Bo ta yama na Fire and Flames, bo ta reservá e kabina aki, e VIP, anto ku bo frèndsnan boso ta kanta, boso ta yora, boso ta hari, bosnan ta baila, lokual bo ke bo por hasi aki den. Exactamente. E ta available pa birthdays, pa wak pelea, celebracion di divorcio, casamento, djis un hangout pa un recibimento, anything. Just give us a call, nos por traha cu bo budget, nos ta willing pa sinta, dus nos ta open. E number di telefon ta bon pa nos bis'é atrobe. Nos number di telefon Ta 699, 0087. Fantástiko. Esei ta e number di telefon. Skibia. Bo ta haya ami mes. Ok, dus bo ta haya Daphne mes na liña. E mes ta atendé bo mesora ke men awor aki si bo ta wak nos i bo haya esaki un bon idea pa bo selebrá bo birthday, kanta karaoke òf Bo sa, bo bo ke selebrá diborsio, manera Daphne a bisa. Lokual ku bo ke selebrá, bo por hasi aki na Fire and Flames den e sekshon di VIP. Bo por ta pafó tambe, no? Si bo ta sinti bo kómodo pafó, tambe ta pafó. Esaki ta mas pa bo ta den un grupo di hende i bosnan por grita, hari, have fun i bo no ta stroba e hendenan pafó i e hendenan pafó tampoko no ta stroba bo. Bo tòg bo service. Pasobra ainda falta pa nos pone bèl. Nos bai tin un bèl ku bo ta ring it, bo no tin ku yama e. E waiter su mes lo bin si bo primi e bel. Asina fácil e ta. Ke men nos ta invitá bo Fire and Flames, nos ta riba Sasaki, ex Tortuga Loco, un concepto completamente nobo cu nos kier a invitá tur nos televidente. Y diferente. Correcto. E ta nobo y diferente, pasobra manera esaki mi cuminsa no tin otro lugar asina den momento aki. Invitá tur hende. Pueblo di Aruba, un biaha mas, no laga nos conta bo, bin purbe, bin purbe pa bo mes por conta. Nice! Nos ta warda bo aki na Fire and Flames. Nos tin sigui ku mas, nos ta bai break. Nos ta bai break comercial televidente. Keda ku nos, nos tin ya mucho mas, nos tin ku sa ki resultado ainda di e premio di Fire and Flames. E premio ku nos tambe tin awenochi, ke men bo por bai riba Facebook, bo ta like, share, bisa nos di unda bo ta den sintonia. Nos ta bai sa ku un bario ganador aki rato i e premio di Fire and Flames. No bai un kaminda, break i ami ta bek. Carnival, oh, is a part of Aruba. This is we culture. Oh, let we celebrate. Just you I just feel alive. Oh, oh, I. Carnaval 70, Guardian Group Fathom ta sigura bo smile bayendo e extra mile. No perde e chance di crea momentonan extraordinario hunto cu nos. Cera bo seguro di auto, biahe, cas y contenido awe mes cu chance riba sorpresanan fantastico. Bishita portal.myguardiangroup.com of bo broker preferi. Gana 7500 na premio cu Banana Boat. Cumpra Banana Boat y participa pa gana un di e 5 premio nan na balor di 500 florin na supermarket voucher. Cumpra cualkier producto di Banana Boat na bo tienda favorito. Saca portret di bo recibo, manda nos e recibo cu bo nomber, adres y email na WhatsApp 593 3209. Ultimo dia pa participa ta djaranson, 14 di februari 2024. The official sun care protection of Aruba Carnival 70. Banana Boat. Y televidente, poco poco na e parti final tambe di e programa nos kier a gradici Daphne y su casa, full famia, pa tin nos awe nochi akinan. Nos a pasa super gezellig, nos a mustra bo di un concepto nobo, un restaurant nobo aki na Aruba y no ta keda nada otro pa invita bo pa asina ki bo yega mañan, e fin di siman aki of otro siman. No lubida ta Valentine's Day tambe dia 14 ke men tin hopi ocasion Super Bowl ta mesun dia di parada ke men cabe wak parada bin wak Super Bowl aki den nan. Nos tin cu saca e ganador Daphne, nos tin e man inocente di bo yu. Nos tin Ziali. Ziali. Ta wanta e bucket y Liam. Liam. Mas chikito e ta bay saca e ganador. Zali cu Liam. Bira cara papi. Ok. Put your hand in the bucket. Alright. Nos tin saca un ganador. Only one. Only one. Alright. El a Y pek un blank one. Un blank! Un mas, un mas, un mas, un mas, un mas, un mas, un mas. Un mas. Yes! Ok, e nomber ta Zalin Kelly. Un aplauso pa Zalin, mami, un aplauso pa Zalin! Zalin por dal nos un call. Zalin, nos ta wara bo yamada pa bo por ricibi bo voucher pa bo mix platter di Fire and Flames. Zalin, masha pabien, danki pa sintonisa nos, danki pa like, share. Zalin Kelly, bo ta e ganador, bo ta wante Daphne, locual bo tin cu haci Zalin ta contact e number di telefon cu nos a promote henter anochi pa bo haya bo platter. Awo Zion, nos tambe ta tin un premio cu nos tin cu saca nos ganador, e nomber ganador ta esey, dale. Masha danki televidente pa participa cu nos y tambe e giveaway di Fire and Flames. Nos ganador di e giveaway cu nos a pone ta bira Rita Grant. Ta bira e ganador, Rita Grant ta bira e ganador di e premio cu nos a pone awe di riba nos Facebook page. Masha pabien Rita, Rita ta den sintonia for di Ponton. Ke manda un aplauso pa Rita pa mi. Rita tambe ta ganador. By the way, mi kier a saluda Boneiru. Nos tin, nos tin hendenan di Boneiru, Stella na Boneiru, nos tin hende na Kòrsou, Leo na Paradera, Sonia na Dakota, Pablo Cruzé for di Jan Flemming, Marlene Tromp for di Gasparito, Alicia Weaver di Mabon. Esakinan no a gana, no. Mi ta dis manda saludos pa bosnan. Mi ta manda saludos pa bosnan. Nan tur ta buska premio. Karina Zimmerman di Sabana Basora, nos tin Jessy Danis for di Verano, Imelda Boezem for di Hooiberg, Sonia ta for di Calabas, ruman, y asina un cantidad di hende cu a participa cu nos. Super danki pa e sintonia cu bo ta duna e programa aki tur djaluna, djaranson y djabièrnè riba Telearuba Canal 13. Zion on the air. Pa nos tabata mas cu un placer di por a trece otro programa di Carnaval. Djabièrnè nos ta na Stellaris Casino cu un otro programa super great televidente. Ke men masha danki, drumi dushi. Nos ta topa otro bek na radio mañan sinkor. Nos ta laga bo ku brass band na me bam na konde di dice bam uno dos tres no pero pareu si rumano pareu si dale dale ok dale abo juist e bam Aruba bonochi nos ta topa mañan binti pa seis dos na canal 90 FM stereo bonochi ata brass band. Carnival, oh.